tam party mo rong chung tini bidabi bazaro chung kaisa bazar soba khaine hin thangman jarawo sare 9ta time ngano o somoyo phaiye chini ro local ni no bidabi ni no issue deborma bo block ni chairman da tamako tipramot hani bo phaiye khnai chini je BJP flag chung go khalai tungo o flag ni photowoi flag soho latha soho khayani utiyo bukha oi sabeno abo phungsari ma pore awasina azu jakin thanga emon jaga kha bukha bo jat mother khaina hin phaimani abo hai chung to sajab simaya ang sajab simaya abo kai phai ano chini BJP flag ni latha ba akmai phungsari mani awasa azu jakin thanga o dag rok ma plang phungmano tam kai joton nokbaidi tam kai bisude borma je anu humani nasina diuro osin oti khe dag azu thanga mo oti khe oi sabeno busram kai thanga bo jat mother khaina hin phayo chini bidabi amsaini no bo ekjon block ni chairman pu bisu deborma hinga abono bono 24 gonta ni bisingono bono ang tabo case khainai 24 gonta bisingno bisu deborma no romnani ungtho abono ang nayo bujang makhai ang saisung bujago te an logi te ek duijon borobo chini BJP party ni flag ungkui tongmani no bono taka chopa khai borno khai buimalia emna khai jat bo jat mother khainai phayo bisu deborma abono ang jotonon koyo jahate bono 24 gonta bisingrom tungtho ang bono affair khainai thanawo Asuk mo bidabi bazar bidabi amsai pana kha chini 10 tan hoite program tongmani ingka jat 9:30 dige chung goro table lo sajogai chair ong tongma jora khai chini ko table bo khedar subai sika bisu deborma tabu table khedar jangno tongo ingka abage khedarai ano bunga por khe table taba khedarai bo ngoi thangate tin duijon ano taka choba khai thangka bo jat mother khaina hin phayo min mungkai an mungkai sopon deborma bidabi amsai ni no nangkai ang BJP party khlayo bazar soba tung bazar soba awan bagana tina bahai urpan ni apa khai tabo asum